väga kurb on siin täna olla. Aasta tagasi võeti täies elujõus hõberemmelgas Õismäel maha. Ja kuigi eksperdid, nii-öelda eksperdid väitsid, et tegemist on mädapuuga. Ja tegelikult oli täies elujõus. Ja samal ajal, aga miks ta võeti maha, et on vaja uus tee ehitada ja tee pidi minema just tema koha peal. Samas olid Mercedes keskus või BMW keskus ja teised äri või kauplused lükkasid tee võimalikult kaugel, et nende parkla jääks. Ja samas lükati see elumajade akende alla, võttes maha noored 40-aastased puud ilma maja ühenduste ja maja elanikega üldse rääkimata. Ja samamoodi võiks täna avada näituse linnapea uus elu, kus oleks linnapea luudest tehtud kausid ja tema lihast vorsti või sinki ja öelda, et ta elab nüüd kauem. Jah, elab kauem, aga toonane linnapea ütles mulle, kui ma püüdsin seda puud päästa, et tegelikult ta sureb nii. Ja ma ütlesin talle, et me sureme ju koos, aga mitte veel lähimatel aegadel. Ja on sümboolne, et see näitus avati RMK peahoones ja avati looduskaitse kuu avaürituste päeva. Ja see on väga sümboolne. Ja respekt muidugi inimestele, kes käsid õpetajad, kes on teinud neist imeilusad esemed, mis tõesti elavad kauem kui see aasta. Aga see samm on tegelikult märgiline. Looduskaitse kuu avapäeval avada selline näitus RMK peahoones ja RMK teatavasti järjest rohkem lageraideid tuleb üle Eestimaa ja jutt on sellest, et kõik on kõige paremas korras. Ei ole kõige paremas korras. Metsas toimub üsna hirmsad asjad ja ka Tallinna linnas. Ja äri huvides oli kõik see tegelikult selle tee nihutamine hõberemmelga koha peal.